Kardom kadokave aphan tame, neli pini labangso video abangke hedi. Non non kachethang plup di kadokave ta chinilo ke, non non chethang plup lo, Phangkodong pu alam, penang an social media along theklonglo, lapen ke arong kaprek kaprek along ta Phangkodong pu, Phangkodong amen mane klang-olo, lapen ke arong pen arong ke cheklang ta cheklanglo. Mane ke Phangkodong lone kali ne kalang ne sitame monit aphan ta pathibomlo, lapusi ahem ahem ta hedi chothel dambomlo. Arong tin ta mane kephere dolo, mane a-ok chunghurhar ason dokoklo Phangkodong pu keklang ajoine. Lasi dak nelitum dak non neli kedo arong alom lam sitame Phangkodong pu chethang-olo lapen kephere ta dolo, lapen ke laso kephere along sitame hedi, pumatlo chedam chevang ta hedi, kangting apor ke chedam chevang ta hai heselo. Dak nelitum kedo alom ta hedi lasonlo, donni donthom pen elong dopo ba don phli donpho pen elong dopo pu lasonsi monit chingrum ta ajatlo dak alom ta he. Mane Phangkodong mane keklang keklang veklo, mate theklong lorle lang dak alom ke sitame hedi klanglo, mate nane chehangjo paja lahai dokok pa hedi. Nelitum ta chingrum nangkoklo. Lasi kechere meksi kenangsot. Nanglitum ba neli sitame theklong dak an ke theklongle lang sitame, news along punon ba kadokave social media along ta la non lom alam lo he, non lom ghotona lo lahai anta klangdak klangdaklo, lasi lahai ke pachorai pu ta kalipinlo. Lasi kadokave ta kechere meksi kenangsot apotsi nelitum ta non ladak alom ta donni donthom pen elong dopo pu, dorap turpo lason ajat si nelitum an anta ke dolo. Lasi kadokave ta kechere meksi kenangsot mane mesen ahut si ajat ta chere nangji. Mosung krung apor tor ke itum thangta hengnolo, lasi kadokave Karbi Anglong arat kelang atum an sitame kechere mekji aphansi neli choningrilo, neli labangso channel along pen sitame. Lasi don marli atum labangso video kelang atum an sitame hedi share tha lapen ke nangtum jongsi labangso video kelang chenglang, mate ne channel along kelang chenglang pulotangte ne channel ta subscribe iknon, neli ta lapu apor apor kopine lason nangpaklang ponbompo. Lasi neli video nangkelang atum aphan an sitame neli labangso alam kethan pen kechere mekji aphan, lahai aphan pen pensi neli video vanlo pu vanlo, to tangte neli mo arni kaprek vangthupo. Tangte kadokave ta hedi kechere mekji aphansi neli SK TV channel Karbi ahin pen nanglitum aphan pachinilo, dome thangme, kurvangthu, kardom hadeha.